Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram, amma ba'du. Kito muliakan pimpinan Pondok Pesantren Nurul Yakin Al-Arifi. Baliau adolah sahabat ambo, Ungku Yusra beserta keluarga. Selanjutnya yang kami hormati, tentunyo para pemuka-pemuka masyarakat. Angku Niniak Mamak, Imam Khatib, labai pagawai. Selanjutnya yang kami hormati kaum bapak basarato kaum ibu, umumnyo masyarakat Kuncir Arifan Solok, Kabupaten Solok, nagarinyo banamo Arifan, kecamatan Sapuluah Halo. Kecamatan Sapuluah Koto Singkarak, Nagari Arifan, Kabupaten Solok, Sumatera Barat. Bapak Ibu induak dunsanak, partamo sakali, tentunyo kito sabagai makhluk yang dijadikan oleh Allah, kito mansyukuri nikmat Allah dengan mangucapkan kalimat, "Alhamdulillahirabbil alamin." Baliak, "Alhamdulillahirabbil alamin." Barsalawat kapado arwah junjuangan alam, yakninyo Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Janji lah diarek, padang lah diukua. Dalam rangka manyambuik tahun baru Islam 1443, mako, malam ini, tapeknyo patang Akaik malam Sinayan, kito adokan tabligh akbar yang insya Allah, walhamdulillah, nilainyo ibadah di sisi Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, hijrah artinyo pindah. Rasulullah pindah dari Makkah ke Madinah. Sampai hari ini sudah 1442 tahun lamonyo pindah. Itu Muharram. Berarti Nabi pindah dari Makkah ke Madinah 10 Muharram. Wa ya nasiran Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura. Wahai orang yang telah menolong Muhammad pindah dari Makkah ka Madinah, tapeknyo 10 Muharram. Tu di doa Yauma Asyura. Sudah tu, ado dalam doa tu, "Wa ya ghafira zunuba Dauda alaihissalam yauma Asyura." Ado, "Wa ya ghiyasa Ibrahima minan nari Namrud laknatullah alaihissalam yauma Asyura." Nabi Muhammad pindah ka Makkah, dari Makkah ka Madinah ditolong oleh Allah 10 Muharram. Nabi Isa naik ka langik nan katujuah sampai ka surga 10 Muharram. Nabi Idris diangkat juga 10 Muharram. Nabi Ibrahim kalua dari panggang Rajo Namrud juo 10 Muharram. Dan yang hebatnyo, Nabi Ayub alaihissalam cegak panyakiknyo juo 10 Muharram. Lai picayo, Bang? Tu saparok lai picayo, Bang? Ini jilam dia, ya. Nyo tacangang macam liak awak je, yo, hukum baa. Liak foto kan, kalau tu, asli, sehat. Ko mau dah sana. Di ko yang ka kito kaji sabulan lo. Kalau di kami, ko di surau, bulan Muharram ko, bara kali wirid saminggu. Itu yo kaji tu. Kok tu sudah duo nabi samalam. Nabi Adam jo Nabi Isa misalnyo. Nabi Daud, Nabi Yusuf, Nabi, anu ko, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa mambalah lauik. Wayah kali Jibril, Mikail, Israfil, masalah Fatimah, payuang Siti Fatimah. Itu yang dibahas. Nah, kini kaji kito apo ko? Kaji kito hijrah. Arti hijrah, pindah. Pindah ka ma, Wak? Dari Yaripan ko ka ma pindah, Wak? Ka Padang, lah itu lo. Wak pindah ka Pakanbaru, ndak usah lah. Wak Jakarta, ndak itu lo jo. Pindah artinyo hijrah kito kapado yang diridoi oleh Allah. Ambo yakin dunsanak, taun patang ko mungkin ado nan mambayia utang. Taun patang ko mungkin ado nan lah bacarai jo laki e. Laki e dicarai e. Aduh, urang e. Aduh tu. Takah tu baa nyo dak, baa. Awak kan lah basuo jo mantan awak kini. Jadi, transferan namo. Tu apo anak kau? Iyo, awak tak kalau nak balaki jo inyo udah. Ako udah carai awak dulu, baa. Patang ko, lah bacarai jo laki e. Akhirnyo ampui laki tu liak. Dah, awak lah sudah balaki jo mantan awak tu. Awak putus liak. Bacarai jo laki e, nan ndak balaki jo. Rancak tu. Jan sadang balaki, balaki lo. Kalau kami pun laki-laki, ndak baa sadang babini, bini cerai lo. Kalau kami laki-laki, biaso jo tu nyo. Awak sadang babini, tu babini, awak cerai ndak baa tu doh. Cuma urang ni induak siko ndak mau manimo je lah. Awak yo indak doh ko, kalau ka babini, ungku cerai nyo awak indak doh. Tu baa nyo, dia lah awak cerai, dia lah awak babini, lah ungku cerai. Gaya je tu je. Ado cara nan bagus tu nyo paniang lah tu, tu. Lah, dah itu mukasuik hijrah tu deh. Dunsanak ambo, bapak ibu, hijrah kapado yang lebih baik. Awak tahun kamarin sudah baik, awak kamarin alah elok, kini lebih baik lagi. Caliak dunsanak, kito marana kini. Anak-anak sekolah umum ndak buliah sekolah. Kalau di Kota Pariaman, tapi tingga ambo ndak ado jo sekolah. Sikolah mulai sekolah tatap muko diak? Alun lai lah. Tu manga karajo anak kini ko lai? Main HP. Main HP je lai. Alhamdulillah, di Pondok Pesantren Nurul Yakin, 28 pondok pesantren Nurul Yakin, insya Allah akan dibangun di Pasaman ciek lai, akan dibangun lo ciek lai di Kalimantan. Yang ka-30 ko, ambo ka-29 ko, ambo ambiak nomor ganjia ko. Iyo, iyo. Hari Sabtu nan ka-28 tu, hari Minggu ambo ka-29. Di Kalimantan nan ka-30. Sudah tu beko ambo, ko ka cabang banyak-banyak. Ungku jan ciek je Arifin ko, ado lagi Arifin ko ka limo tu. Ambo lagi Al-Ma'arif ko mambuek lo ka 10 cabang. Alai, di apihan sekolah umum, sekolah umum tu banti pindah ka surau lai. Mangaji lai. Sabab ambo caliak kini, awak lah bai mati, mati-mati je urang kini. Iyo, ibu-ibu, kadang-kadang lah manga-manga tu lah mati je. Ada-ada alun jadi ampulai lah mati. Ada alun balaki lah mati lo. Mati alah namo urang koko. Alun ge balaki lai lah mati je. Mati apo? Disangko paneh ka sampai patang, kironyo hujan di tangah ari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun bala. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam sabanyak ko awak sia nan pandai mancari aia angek? Aja sado we kalua. Kau macam-macam je aia angek. Bagi Ungku Sultan Yusra, oh, gak surang cari aia angek, yo bana angek. Ndak angek kuku lo dia, angek mangalogak. Ah, karena banyak lah tu. Ah, dia baik. Cari angek, ndak usah lah, Yuang. Rokok-rokok aja. Ai, labiah wakatu lah. Pasal masa boleh ni, ya. Ah, dia boleh, boleh minit lagi. Lah, Bapak Ibu yang ambo hormati. Jadi, kalau Buya ambo pasan dulu, kalau lai takana iduik ka mati, ako dasar bana. Kalau lai takana iduik ka mati, lai takana dunia ka baakhirat, ambo yakin surau nan baukuran 13 kali 13 ko panuah di umaik ambo. Kalau lai takana die ka mati. Tapi di urang kini ndak itu nan takana die doh. Nan takana die kalau sekolah nan awak di santeren jadi a nanti. Kalau sekolah di SMA bisa jadi ko, jadi itu. Kalau santeren jadi a? Santeren bisa jadi presiden, bisa jadi wakil presiden. Baru Mak Amin, wah, pesantren dia buat. Baru Amin tu urang santeren. Tamaik santeren tu Bu Iring. Ah, main-main dah balik. Jadi urang pesantren ko urang juara satu, Bapak Ibu yang ambo hormati. Ambo sanang mancaliak adiak-adiak di pesantren mangaji dikawal, ibadah dikawal, semuanya diperhatikan oleh guru. Kalau sekolah umum, ambo ndak mambantah, ndak mambuino-ino sekolah umum. Karena sekolah umum, cek lah, pulang sekolah tu kadang main anak awak, palo lah sakik, kama ko lah nak pulang. Kalau santren, memang ndak buliah pulang. Bada tembak batansian santren tu sabulan. Makan jadi indak, diam iduik itu nyo tu. Makan ndak makan, santren ko iduiknyo itu ni kenapa, eh? Kadang lah talambek awak makan di uku tu, ado sakik mah santren. Kadang minum aia banda, eh. Iya, lain lagi lambek santren ko, ah. Ado bapak aia lo. Awak dulu di pesantren, partamo aja pesantren di rumah tu namonyo. Ah, kan aia basariang, aia batang aia tu, ha, batang aia tu kan. Ah, basariang. Ah, di sariang tu batampuang muncuang. Kui lah, model tu, eh, nak ado dah sakik, eh, bek ni lah. Oi, kiro, eh, kini lah mewah lah, pakai kuah lah, pakai aia sariang lah, pakai sagalo macam. Ah, banyak panyakik tibo corona, eh. Apolah model urang kini ko. Lah, kambali ka parmasalahan kito, dunsanak yang hadir. Kini kaji kito hijrah. Hijrahlah kapado yang diridui oleh Allah. Kalau kito ambiak, Bapak Ibu, pelajaran hijrah, maka semuanya harus hijrah. Kito harus bergiat menghijrahkan diri kito. Kalau biaso subuah talambek, kini mari kito bangun pagi. Cari berkah, cari keuntungan dari Allah Ta'ala. Kenapa? Allah lah yang bisa menghukum. Allah lah nan bisa, yaitunyo maagiah keadilan kita. Semua yang kita laksanakan, semua yang kita buek, sagalo nan kita karajoan, semuanyo akan dibaleh oleh la ilaha illallah. Caliak Bapak Ibu dalam Al-Quran. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, summa radadnahu asfala safilin." Kamu dijadikan Allah sebaik rupa. Kemudian Allah akan mengebawahkan kamu, akan menghinakan kamu. "Illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka alaisallahu biahkamil hakimin." Tidak ada selain dari Allah yang akan bisa menghukum manusia ini. Alaisallahu biahkamil. Yang ahkam tu arti menghukum, yang maagiah keputusan. Ndak ado selain Allah orang yang pandai menghukum manusia ini. Mako ini semua akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Ta'ala. Semua nikmat juo dilakui dek Tuhan. Yaitunyo, nikmat yang dimakan, yang diminum, yang diliek, yang didanga, semua nikmat akan summa latus'alunna yauma izin anin. Kemudian kamu akan diminta pertanggungjawabannya nanti di akhirat, sagalo nikmat yang dimakan. Amak lah bagagaleh makan jak iduik. Sajak ampek galeh lah. Ndak ado makan galeh lah. Lain lo piuah. Tahu. Minum aia. Ndak ado lah. Hei, alah bagagaleh, bia aia sajo iduik. Alah, agak duo ember lah. Lah bia. Tu tangguang jawab nanti. Nasi, oksigen nan awak iyuik, lah bara liter oksigen awak iyuik. Nanti akan kito tangguang jawabkan untuk apa? Untuk apa hayat dipakai? Untuk apo kudarek? Untuk apo iradek? Untuk apo samia? Untuk apo basir? Untuk apo kalam? Semuanya Allah berikan untukmu. Kama bapaguno di dunia. Awak diagiah Tuhan hayaik. Baru sanak, lai iduik awak rasonyo. Tu baduo salabiah mati ko. Pancelepek ni dia. Awak lah payah kaja-kaja ni, Pariaman kami ditanyo aniang je. Tu sumbar dan nawas pala sapi ni di bawah. Awak di kambalian tu, apa yang ino? Cubo Bapak Ibu, kito hiduik. Kalau bahaso kaji di surau, hiduik yang karajia, karano hiduik yang sabita, hiduik yang sabita, karano hayat la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Cubo jawab, awak nan iduik apo Allah? Mantap. Awak nan iduik apo Tuhan? Kalau Tuhan nan iduik, berarti kito tidak hiduik. Mako kajian, awak iduik majazi. Majazi ko rupo iduik, roman iduik, bantuak iduik. Amak lai iduik. Apo nan iduik ko lah? Cubolah bayang dulu sanak. Hayat, hayat Allah. Kodrat, kodrat Allah. Iradat, iradat Allah. Samia, samia Allah. Basir, basir Allah. Kalam, kalam Allah. Lai mangaku Allah punyo salah tu? Kalau lai mangaku sabalun mati, tolong pulangan milik Allah, supayo nan salamaik awak pulang. Kini lah banyak urang nan mati indak bamandian jo aia sambilan lai ko. Kanapa? Karano urang kini indak pandai mamulangan hayat sagalo ka Tuhan. Aia sambilan tu guno itu untuak mambasuah doso nan sambilan, doso hayat, doso ilimu, doso kalam, tambah doso lahia, doso batin. Kini urang maningga, Bapak Ibu, ndak ado pamandian lah. Batungkuih je lah. Ado apa lah? Iya. Kalau ka mati, jan kini mati. Abihan corona dulu. Ah, ka mati, mati dah lah. Ado nak lipek ke tangan? Mati. Masuak dalam kubua, lah. Malaikat tacengang lo. Bawa lah. Bawa lah kubua, lah, malipek aja, tak ada lagi. Ada lagi, bawa lah, lipek, tak ada. Agak cerita tadi tu, dua corona ada pada ada. Kita selalu kena masuk dalam kubua lah. Alah, pagasen urang kini lah, lah. Ai, ko Bapak ini hijrah. Daripado ndak tahu, jangan tahu. Daripado ndak batuhan, jadi batuhan. Daripado ndak mangaji, jadi mangaji. Daripado ndak basadakah, jadi sadakah. Alah, basadakah awak tadi? 2.000. Agak dalam masajik, suruah ka itu 2.000 sadakah. Tapi dia lah. Di ambo masalah sadakah ndak pakaro doh, Bang. Ambo kamari ko ikhlas karano Allah Taala. Ndak na diagiah sadakah bali minyak oto, ndak baa gai doh, kalau ndak sagan awak. Kito caliak. Jadi, apo makna hijrah? Makna hijrah sabanarnyo lah berpindah kapado yang diridoi oleh Allah. Cubo bayangan Bapak Ibu, ko roman kito dari tu ya 50 tahun, 60 tahun, kadang ado 70 tahun, ado 80 tahun umua. Bisuak akan masuak ka kubua, tibo di kubua lansuang, "Ma rabbuka?" Cubolah, kini lah 70 tahun umua, lah 50 tahun umua awak. Ajo, Uda, lah 50 umua Uda kini. Tantu jawab deh. Alah 50 umua. Alah. Alah, lun. Ah, batanyo ambo laweh-laweh. Lah 50 tahun umua Uda. Alah ado urang batanyo marabuka ko Da? Alah ado urang batanyo marabuka? Alun. Ma nabiyuka? Alun. Ma imamuka? Alun. Ma kiblatuka? Alun. Ma akhuka? Alun. Kalau ndak tahu awak tahun kini ko doh, wajib mangaji ka surau. Tanyo ka ungku, ndak bisa nanti ka tajawab sandiri tu doh, Pak. Cubolah salamo ko iduik nan dipikian umah, nan dipikian anak, nan dipikian istri, nan dipikian harta. Kito ndak pernah pikian siapa Tuhan. Yang ditanyo partamo, sia Tuhan, ndak sia bini ang ditanyo. Yo, malaikat tu bawah ni kawan, eh. Sia bini ungku ah, tu dah doh, eh, tu dah. Lalu pula dia malaikat baungku ka Yusulah. Oh, iyo baungku, siapa? Kan malaikat, ah, masalah malaikat datang, "Mak ungku," kato je malaikat. Malaikat tu. Padohal urang rumah ni ungku siko kati lah, bangih, bangih. Dia ungku, bo jan bangih lah. Ungku samo gadang je jo ungku awak ni. Kami samo gadang lah, beda lah. Hati-hati kau, cubo dibayangkan beko baliak masiko, iyo ndak kecek Muhammad Arif. Lah 50 tahun, lah 40 tahun, lah 60 tahun, yo lun ado urang nan mananyo itu lai doh kawan. Iyo, nan galak. Iyo, lun ado itu ditanyo dek urang lai doh ko. Kini kok ditanyo urang, tadi kata jawab itu doh, "Ma rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Allah, itu ndak Tuhan, itu namo Tuhan. Salah tu 99. Allahur Rahman, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Mu'min, Muhaimin, Al-Aziz, Dzul Jalali wal Ikram, sampai Dzul Ikram. Itu nama Tuhan. Nan ditanyo tu, kek sia awak patuah di dunia tu, nan Tuhan awak. Kalau awak patuah ka arato, yo arato Tuhan awak namo sanak. Kalau awak patuah ka istri, yo istri Tuhan awak namo, eh. Aduh, lu aku nan takuik dek bini, eh. Baru tibo bini alah kucuik tu. Manggigia punyo anu sadolah. Apo gigia? Anu tu gigia. Ah, takuik istri, Tuhanmu istri. Takuik ka arato, Tuhan arato. Di Tuhan awak tu makna apo ngko? Yang ditaati, itu nan makna Tuhan. Jadi definisi Tuhan lah yang ditaati. Baa mangko batuan urang ko ka arato itu ko? Iyo, patuah ka arato. Iyolah, kalau untuak ka manggaleh ka Pasar Solok tu, eh, jam 4 rela jago mamak. Jam 4 parak siang rela nyo bangun demi untuak manggaleh. Tapi kalau untuak sumbayang subuah, "As-salatu khairum minan naum." Talanga di lubang talingo tu. Bara talanga sadang itu. Ado lah. Langsuang, eh. Sakik. Balak pio ka tu nak kena. Ah, dia dulu ni, eh. Yo, kaji siko terakhir ko jam 10 sampai jam 11. Awak tibo tadi jam bara? 10 kurang lah. Setengah 10, tibo sampai jam 11. Siko mulai tibo tu, tu. Awak mulai tibo tu, masuak jam itu. Wih, sudah lah mulai cameh. Wih, sudah kaji dia, pulang sudah je. Nah, baru sudah lah, baru sudah. Tadi persoalan intinya apa? Kalau kito hijrah, ambo yakin bongko, banyak dunsanak kito bongko, banyak masyarakat bongko, nan lun tahu dengan marabbuka, lun pandai mamulangan diri kapado asalnya. Ngene dunsanak, pulang diri wak ndak ka Tuhan, ka asa, eh. Kode etik tarekat itu. Kalau ka Tuhan, pulang tu jadi Tuhan. Malo bisa minyak ka aia. Tuhan tu zat wajibal wujud, awak zat yang indak ado, tu pulang ka Tuhan salah. Kama pulang ko? Pulang ka asa awak. Ah, kaji asa awak lo. Asa awak yang karajo tubuah nan kasa, aia, api, angin, tanah. Aia tulang pado kito, angin urek pado kito, api darah pado kito, tanah dagiang pado kito. Iyo tu. Nan ma lah mangaji, iyo, ko indak, iyo aja lah. Indak sagan, Pak. Aia api angin tanah, tanah barasal daripado aia, aia barasal daripado angin, angin barasal daripado api, api barasal dari Nur Muhammad. Nur Muhammad barasal daripado sifat Jamal jo sifat Jalal. Sifat Jamal jo sifat Jalal dasarnyo dari karajo Tuhan. Asa sifat Jamal jo sifat Jalal ko ndak ado dulu doh. Nan ado dulu Tuhan je surangnyo. Jadi kecek asa Tuhan. Sasek awak sakampuang ni, betul? Asa alam ko ndak dari Tuhan doh. Asa alam ko dari indak ado. Lai picayo awak? Lah ado awak dulu. Oi, dulu dunia ko ado. Oi, jawablah urang, ado dunia ko. Sabalun urang je manjawab, ado dunia ko dulu. Sia nan ado dulu? Ah, Tuhan, ndak Tuhan tu asa alam lah. Batikai-tikai je kaji dia. Padahal ambo jadi Tuhan ko tu. Itu anu mo saci. Oh, mangaji pakai alun kaji dia tu dah. Baa mah azaik sabotok-botok. Pacah cirik dia, bah. Salah kaji tu. Urang suak dulang je tu. Urang suak dulang je kaji asa alam tu dari Allah tu. Asa alam ndak dari Allah. Asa alam dari indak ado. Katu kaji. Tu mako, eloklah elok mambalah buluah, di dalam buluah rotan baduri. Eloklah elok mangaji tubuah, di tubuah insan badiri. Singgung tu sampai ulang misalnya, Bu. Singgung tu ni. Cubolah tarang kato, ado tarang ndak buliah ni sampai kato. Singgung itu tu je tu. Dalam tubuah insan badiri. Sia insan sabana. Itu mako, ado diri nan terdiri, ado diri nan tersembunyi, ado diri nan terperi, ado diri nan sabana di. Abah kaji ka guru nan itu sadar. Ko urang kadang alun tantu cik alah, alah ka masuak sarugo lo rencana. Cimalu indak. Masuak sarugo ka ma nan mau gati tu? Nan disambah ndak joleh. Nan manyambah ndak tantu, tampek manyambah ndak jaleh, nan dipasambahan ndak lo ado. Sia nan manyambah, sia disambah, dima tampek manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah disambah, ndak jaleh doh tuanku. Mangka, kata seorang ulama besar sufi, seluruh ibadah anda ditolak. Baa mangko ditolak? Karano nan diibadah itu ndak tantu deh. Barati ajo, kama tu, ka umah Muhammad Arif di Kota Pariaman, tapi Muhammad Arif tu nan indak tantu die. 2 tahun di Kota Pariaman tu, nak sebut kan boleh tu. Kadang lah samo makan sate jo awak mah. Kama ni, cari Muhammad Arif. Ha, tadi inyo samo makan sate jo ni mah. Ha, tahu awak lah. Samo jo bajalan tu, yo bajalan gitu. Kama ndak tahu, jo bajalan taruih jo. Ha, sia urang dah waktu nyo ndak tantu kama-kama, tapi nyo bajalan jo taruih jo, siang malam bajalan jo. Tapi ndak tantu kama-kama, sia urang dah waktu. Urang dah waktu? Urang gilo. Urang dah waktu? Ke awak lo diaduk ane. Lah, salasai kaji tadi tu, ko ambo sikan makantuang tu supayo awak cari ka guru. Tanyoan, kalau kaji nan saketek tadi tu dunsanak, kok jauah e baturuik dunsanak, kok ampia bajalan, kok adat e baisi, kok limbago e dituang, patuik berbaiat jo guru berbaiat, patuik balai kain putiah sakabuang, pakai pisau, pakai siriah, pakai hadiah, kok lai ndak bid'ah tu, iyo? Semua muslim yang masuk Islam wajib berbaiat dulu. Bid'ah, bid'ah tu ndak. Nabi, semua orang masuk Islam, bid'ah, baiat jo Nabi. Dalil sureknyo surek Al-Fatah ayat 10. "Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah." Sesungguhnya segala mereka yang berjanji dengan engkau, ya Muhammad, pada sebenarnya berjanji dengan la ilaha illallah. Jadi, baiat tu hukumnyo wajib. Baiat tu masuk Islam, keluar aku daripada agama jahiliyah dan masuk aku kepada agama Islamiyah. Asyhadu an la ilaha wahdahu la syarika wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadan abduhu wa rasul. Itu baiat, Bapak Ibu. Jan kana kain putiah tu angko, putiah kaji babarek, putiah limo sakali barekkan, putiah barasiah. Yaitunyo, kaji disampaikan barasiah di ati yang ikhlas dan ditarimo dengan murid yang barasiah pulo. Baa mangko pisau ko, supayo dapek dimanfaatkan dan paguno ilmu itu. Baa mangko pakai pitih ko tu angko, sabana ko batanyo, bara pitih tu angko, ndak talok 10 ribu tu, Pak, ndak talok sameh tu, Pak, satu ameh ndak talok tu, Pak. Tapi hadiah gunonyo untuak maambiak berkah dosa. Kalau di Pariaman ko pakai siriah, sapo yo ko? Badai. Pakai kaco, ado kaco. Kaco ko macam ni nampak awak dalam, eh. Ha, tu adaik maambiak tu ko. Nabi ado mambuek tu ko. Ndak masalah Nabi ko, masalah kaji. Di jo Nabi baiat tu, yo, seluruh urang masuk Islam, baiat jo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, tinggalkan itu. Kambali kito ka pado hijrah. Baa dunsanak ambo, yo ka hijrah awak lai ko? Iyo ka pai awak ka nan diridoi Allah lai ko? Sarek e, Bapak Ibu, cieknyo mangaji di surau ko, di surau awak ko, sarek e, iya date ya, kin date kin. Limo dapek awak tu. Iya date ya, kono bawakin. Iya. Tu sarek e. Urang yakin ko, Bu, berhasil. Man jadda wajad. Wajad apo wajada? Mapakiah. Man jadda wajad. Wajadat. Nan tu kan buat tu, kami pakiah semua tahu. Barang siapo man jadda, barang siapo yang sungguah-sungguah, pasti dapek, pasti mendapat. Yakin berdasarkan ilmu yang disampaikan oleh guru, Bapak Ibu, di mano ado aia, di situ ado ikan. Lun talok ke awak tu? Di mano ado aia, di situ ado ikan. Ni picayo awak tu? Picayo awak? Kok ado aia, ado ikan lah, kan? Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani, tarikatnyo tarikat Qadiriyah. Qadiriyah ko yo. Baliau tu nyo lo mangaji ko. Pi wakatu lah abih masalah. Baru mangaji baru bae mamakiah. Mamakiah kaarifan ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Di ma ngaji pakiah? Surau Pesantren Yakin Al-Arifi. Oh. A kaji pakiah? Kaji ditunjuakan guru, di mano ado aia, di situ ado ikan. Waang pakiah aluih asia-asia kaji ang. Picayo urang kek guru ang ko. Nyo ingek, Pak, kalau kami pakiah ko, kalau masalah guru diremehan urang, angok tangannyo. Ambo pernah hampir mandabiah urang tadi. Mandabiah. Guru awak diremeh, awak guru ko di awak di ayah jo induak, kalau di surau kami ya, ayah jo induak ndak buliah babandiang jo guru tu. Ma nan gadang jaso ayah induak pado guru ko, ndak buliah dikecek gadang induak, ndak buliah dikecek guru, samo je. Kalau ndak ado ayah jo induak, ndak ado awak. Kalau ndak ado guru, ndak kenal awak dengan la ilaha. Jadi, kecek Abdul Qadir Jailani, sia guru ang? Guru ambo tu mah di pesantren, Ungku Yusra. Picayo urang ka, eh, baa picayo lo? Di mano ado aia, di situ ado ikan. Picayo pakai tu, picayo. Kebetulan di muko laman paja ko ado batang kambia ciek. Kambia namo tu nan kandak tu, Bu? Kambia puyuah ya, ya? Kambia puyuah. Kia, nampak ado batang kambia wak? Lai. Nampak ado buah kambia mudo? Lai. Dalam kambia tu ado aia tu? Lai. Ado ikan dalam tu? Lai. Itu kayak indak berubah kalau awak tu. Ha, tu, mungkin lah pacah sungai awak. Alah, mati anu awak. Nah, tu yo dak tahu awak cakap guru awak di mano. Jadi, kalau pi dalam kambia tu, yo ndak mungkin lah. Kalau bukan jadi, tambah kuat. Ado aia dalam kambia tu, Pakiah? Ado. Ado ikan dalam itu? Ado. Guru mangecek, di mano ado aia, di situ ado ikan. Wah, iyolah. Diambiak kambia dek paja punyo umah. Ko kambia Pakiah, ha? Iyo, ado aia dalam lai. Baa Pakiah, dibalah. Kalau ndak ado ikan dalam aia, baa Pakiah? Ah, baancak tu dah. Ha, baancak. Ah, nan katuju. Samo jo Nabi Muhammad wakatu jo Rajo Habib. Kok iyo engkau Nabi, mai a mukjizat engkau, a takana engkau. Kalau ambo mambuek sihir, tapi kalau a takana engkau. Ah, matoari tinggi tu turun ka bawah jadi, turun matoari ka bawah. Ah, kau nak itu cenah urang ko lamo ko, duo bulan ko. Ciek lah. Bah, jadi picayo awak lah. Lai nampak jo ambo dah awak lai. Oi, saudara dunsanak, lai nampak jo ambo lai. Lai bagai nampak ciek duo. Bayang-bayang ambo nampak dah awak. Ah, baa Pakiah? Baa? Yakin buang ko dalam kambia mudo ko lauak ikan ado. Asakan baaia dalam, eh, ambo picayo ko ikan. Kalau ndak ado, baajak, liriang gantiang leher engkau, gantiang wai pakiah. Kadir. Tu bah, kalau ndak ado lawak lawai badan pancuang, jadi, nyawa ditantang. Ah, tu yakin. Bara balah lai, ah, tunggu dulu sabalah, bah, aja taruah tu. Kalau ndak ado lawak, liriang dia bapancuang. Kalau ado lawak, bah, liriang dia pancuang lah. Ada kata lo dia bajalan. Dah lah. Ah, tu bahaya. Nan jaleh timbang ko, tabang ko batimbai taruah. Itu balawan namo dia, dia bataruah. Kalau ndak ado ikan dalam e, liriang dia pancuang. Kalau ado, bah. Ah, anak den lain surang, anak si Desi tu. Nak ka dia cak, oh, wah, cak nak. Ah, mayo nak ka dia tu, boleh, cari lah. Desi. Oh, Desi Ratnasari. Oh. Malah suap pipik dia. Oh, si Desi nama ya? Desi, kau ni anak aku, ya, memang pataruah. Dicaliak dulu kan, ku gagah lo. Gagah lo, ko dong boleh, ambo kan gagah lo. Lah mangamek si Desi, kikik-kikik. Lo ijo salah nyo kadu. Tambah samangaik dulu, kada dicaliak si Desi ko, yo lai ala gitar Spanyol tu. Ko ati juo ko. Oh, kalabiahan kan? Awak ni pagalah je. Ah, balai, taruahkanlah, Bang. Kalau ado ikan, kalau ndak ado ikan dalam aia kambia ko doh, liriah ambo kuduang beko, wahai sanak. Tapi kalau ado ikan dalam aia beko, anak gadih engkau taruah ne. Iyo. Ikan engkau jo anak gadih ne. Eh. Bala, tunggu lu. Capek nah, kan lu tibo lai je. Tunggu lu, kan lu tibo lai, entah lai. Tibo ni. Ah, biarlah. Baco, bismillahirrahmanirrahim. Tap, dibalah. Tap. Pas tabalah duo, aia talimbak kalua, kalua ikan ubilih ciek. Ikan bilih nan gadang, tahu dia ikan bilih? Kalau di Danau Cikarang, waduh. Awak ngaji patang di Yasu. Oh, bilih tu banyak awak makan bilih tu. Tak di Dawan ni bilih banyak sajo. Tahu bilih namo, tak bilih ndak tahu. Kalua ikan bilih sorokan sadang. Ah, dibalah, pas aia kalua, ikan malompek. Nan paja tadi talalu. Aia ka sungai manyambuik. Aia mancua ka sungai kalua. Tak tahu aia ka sungai kalua. Ah, baa lah jo bilo awak bagalek aja. Ah, sabab emang ko ka ado ikan. Sabab e ndak dek ilmu sihir tu, sabab e dek keyakinan. Dek yakin Abdul Qadir diadokan dek Allah. Jadi dasar kaji apapun di atas dunia ini, pelokan keyakinan di hati. Kalau hati yakin, malangkah lalu tabujua, lalu tabulintang patah. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil. Ndak mungkin doh ku dalam rimbo gayo di tampek nan paliang buruak sagalo bisa bari suro sagadang ko, Pak. Tapi dek Uku Yusra yakin, tajadi suro 17 kali 17 sangah. Apo baleh tu lai? 13 isi, tambah 2,5 teras. 2 meter 2,5. 2 meter teras, agak tiup kuku kincuah, yo. Yo, paling toleh kan 13 isi, ah, tambah duo, duo ampek, berarti 17, 13 ruku sumbayang, 17 sado lah. Itu paling toleh surau dulu, kan. Ah, baik, baik, baik. Ah, dek yakin, sabananyo siko rimbo, jalan ndak ado, di nan lereng, di tapi, di bawah, jalan tu di ateh tu, Pak. Dek yakin Uku Yusra, yakin masyarakat siko. Alhamdulillah, diagiah namo Pondok Pesantren Nurul Yakin Al Arifi. Sabananyo santri ko ambo punyo sabananyo. Namo ambo kan Muhammad Arif. Al Arif itu ambo tu, Mak. Sabananyo Nurul Yakin Al Yusri ni siko ambo. Al Yusra. Al Yusra, Yusra tu kan kemudahan, Mak. Nurul Yakin Al Yusra tu kan ado tu. Iyalah. Oh, iyalah. Kan? Dia tu kan? Ah, kalau ambo bangun, yo, lah langsuang namo pondok pesantren Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif. Yo, nan namo langsuang mau, namo ni, weh. Ah, tapi tayo ka jauah, ambo. Ambo panek lo talingo, ambo. Saketek sekolah anak di Padang. Saketek sekolah di Padang. Bisuak ko di ma sekolah anak? Di Pasaman Barat sekolah. Ka Padang, ka Padang ka sadolah. Di ma sekolah anak ni? Padang. Lah bosan ka Padang taruih. Ah, bisuak ko di ma sekolah anak? Anak ambo di pesantren Pasaman Barat. Wah, Pasaman. Pasaman tu artinyo kalau lai pas, aman. Itu Pasaman. Kalau pai Piaman, sia nan pai ka situ, aman. Atau, lah jadi Bapak Ibu, sia nan pai ka pondok pesantren ko, aman dan damai, dapek rahmat. Tahu ka dunsanak yang hadir, nan paliang maha di dunia ko ilmu, Pak. Nabi pernah ditawarkan Jabal Uhud, nan pernah umrah, lah pai naiak Jabal Uhud tu. Ambo naiak Jabal Uhud tu, ambo pikir-pikir, kok jadi ameh Jabal Uhud deh. Kok jadi ameh? Iyo, babahayo kayo Nabi mah. Tapi Nabi namuah, "Maik, kok Bukik Uhud ko amuah jadi ameh, Maik, jadi ameh, Maik, baa dek Maik?" Agak jadi Maik, "No, I can off go down." Apo arti, ambo ndak tahu arti. Namuah Nabi manimo dah. Bialah ilmu. Kalau ilmu diwarisi, salamaik sanak kamanakan. Kalau ameh diwarisi, batangka sanak kamanakan. Jadi kalau banyak pitih wani, tolong sarahan anak ka pondok pesantren. Mangko dapek ilmu, berkah. Pi banyak pitih wak dibuek ko toko tu sano ciek, toko tu sano ciek, ko kadang sawit tu sano ciek, ko tu ciek, ko tanah, ko ruko sakian. Asa bacakak paninggalan. Udah tu yo, toko dakek rami, awak toko di balakang balai tu yo je. Ma pitih wak je, alah bacakak adiak-adiak lai. Ah, jadi pitih nan banyak tu, masuaklah ka kuliah lah, pelajarilah, balian ka kitab. Kitab cuma bi dapek sajuta ni, kitab maha-maha, Bapak Ibu. Nah, jadi adiak-adiak nan mangaji di pondok pesantren, ambo pasankan, adiak dari ma, awak di Solok, tolong bawa sagalo urang Solok tu mai. Awak dari anu ko, dari Pariaman, kuliliang awak tu bawa kamai. Kanapo tu? Makmurnyo surau, makmurnyo pondok pesantren dek kito. Kalau ndak ado urang mangaji siko dek Bibau, ndak ado awak wirid kamai doh, ndak ado ungku Isra siko lai, ndak ado santri lai, mati lagi Bapak Ibu. Di Nur Hidayah, Nur Pedoman, Nur Ilmu itu adalah bercahayonyo dengan adonyo santri, mako barakaik nagari ko, bercahaya nagari ini, dan bersinar nagari ini dengan nur Islami. Kanapo? Karano ado pondok pesantren di siko. Amin ya rabbal. Amin. Ambo lah bapasan, Bu, ka masyarakat, kalau ado anak awak manganduang, manganduang ko tandonyo ciek gadang paruiknyo. Ungku galak lo den liak. Gadang paruik anak awak tu, ah, piak. Baniaik amak piak, kok baranak kau nanti masuak anak kau pesantren deh. Di ma masuakan, Mak? Ka Pasaman Barat masuakan, kek Muhammad Arif. Buliah anak kau tu gagah lah Muhammad Arif tau. Jan kalau suruah Ungku Yusra lah, itam je anak kau tu. Yo, kalau urang Pasaman tu, kau basuruah lah mangaji kamai. Urang siko suruah lah. Nanti kito tuka pelajaran, awak kan banyak tu. Iyo. Tuka pelajaran ke nanti. Nan pamulang-mulang tu kan ado santri ko pulang je mah. Arti kubuat opor ka Pasaman tu. Iyo. Urang Pasaman tu nan kalian tu kan nan bawa opor lo ka Kalipan lo, ka Solok. Tu caro saudara baa caro urang ko baagamo. Bukan indak. Ndak tarimo di SMP, ndak tarimo sanawiyah, apa, ndak tarimo masuak pesantren, ndak. Di ma nak masuak, antah di sinan ndak tarimo, ndak masuak, suruah Yusra Prin. Waduh, indak. Di ma nak di sekolah, antah pernah sekolah, sekolah pesantren je. Pesantren je. Susah bana urang tu. Lah, kambali ka persoalan kita, Bapak Ibu. Hijrah kepada yang lebih baik. Inilah momen yang paling pertama, yang paling indah tahun 201443 ini. Nyo 42 ni, buah. Masuk 43. Mako ingeklah, Bapak Ibu, pasan ambo cieknyo, ramikan pondok pesantren. Kenapa tu? Makmur pesantren, bersebar ilmu agama, makmur kito, Bapak Ibu. Tahukah Anda, kekayaan ndak bisa memakmurkan manusia. Kekayaan ndak bisa membahagiakan kita, tapi ilmu bisa membahagiakan kita, Pak. Ma contoh itu, Bu. Suami awak kayo, pangkek tinggi, bantuak gagah, mati. Lai picayo awak? Lai. Umpulai awak tu gadang, gadang sadoan gadang. Mato e gadang. Iduang e gadang. Muncuang e tu nan gadang. Paho e gadang. Paruik e gadang. Apo tu? Bantuak landai tu. Pitih e banyak. Mati. Urang nan indak bailmu, bilo suami e kayo gagah, mati, frustasi, paniang, manangih. Kenapa? Ilmu ndak ado. Bagi urang nan barilmu, kamatian dek sayang Allah. Urang nan barilmu, sabalun mati, lah nyo pulangan ka Allah. Kenapa, Tuangku? Kalau dipulangan ka Allah, yang semua yang milik Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Maaf dunsanak, kalau ndak pandai mamulangan punyo Allah kapado Allah, sansaro awak. Samo jo tadinyo, iduik ayam karajo, kano iduik ayam sabanta, iduik ayam sabanta, kano hiduik la ilaha. Awak nan iduik apo Allah? Oh, dunsanak, awak nan iduik apo Allah? Allah. Itulah pulang hayat ka Tuhan, jo paetongan. Tahu ayam karajo, kano tahu ayam sabanta. Tahu ayam sabanta, kano ilmu Allah. Awak nan tahu apo Allah? Lah pulang ilmu ka Allah. Katujuah-tujuah, Pak, ka sumbayang dipulangan, hayat sifat basir ka alam ka Allah. Kalau lah pulang sadoe ka Allah, jan awak jo sumbayang lai, sinan kaji talatak tu, Pak. Ko awak nan sumbayang, awak nan poso, awak nan bazakaik, awak nan naiak haji, awak nan gagah, awak nan bailmu, tu yo murah tasingguang. Tasingguang ateh pado bakanai tu mah. Nyo inyo nan santiang. Pulang di Makkah ndak bahaji, urang kayo pendek muncuang aja. Dari ma ni sarinan tadi, oh? Eh, Uni Haji, dari ma ni Haji? Ah, dari pasa. Kalau lai bahaji, urang kayaknyo galak. Kalau baru ndak bahaji lo, oh. Haji lantak setan. Tuan dulu tuanku, kalau di bawangku urang kayak, "Ma tangko?" Siko, ah. "Di ma pakai hari?" "Oh, kuno jadi ungku." Lapeh den dalam payah dari bundar pandang aja. Jangan saya jadi sujang sana, lapeh den sana, oh, bawangku lah kena dia hari. Dek kami nak bebo, bawangku jo ndak bawangku, samo ado awaknyo. Basibuyuang nampak, yo, yo, tando ambo laki-laki tu. Muhammad Arif, yo tu namo ambo. Tuanku, alhamdulillah, talalu maharagoi ilmu. Tapi kok basupiak ado nantang je. Mampiak, baa cakap. Basupiak baa sajo, lai kau jantan mah. Basupiak ajo. Mari. Malah takantuak awak tadi kau. Alah makan awak tadi. Balun lai. Lah, apo isi kaji ko? Isi kaji sabananyo mangajak kito, jan sampai urang lua jo nan sakolah. Ko nan awak pikia. Awak dulu. Awak dulu mamasuakan anak awak. Caliak anak awak tu, kalau anak awak limo, caliak nan agak tempang kapalo e. Antah ka surau ko, tibo siko luwi pan. Iyo, memang, dek paratian surau ko, lelok ramai dek ungku. Tempang peang, yo. Gambuik, gambuik kunjo, batua wilih. Ati pun semua gagah. Kadang di tukang nomor dia. Anjir, lu kira baik surau. Piwik e nye. Gigi tanggiang. Panggue tonggeang. Ucok jangek ijau. Ati ko di surau lakek kopi asompo manih raso. Kalau ambo memang dasarnyo memang gagah juo dulu. Yo takana waktu sekolah sanawiyah, banyak bana cewek tu mangaja. Jatuh cinta aja ka awak. Awak ado pakai pamanih, yo suko jo ka awak. Dulu bacakak aja gara-gara dia. Dek apo jago bacakak? Bacakak aja ka buek awak. Awak nak buek inyo sabalah. Awak mah awak ado di siang tuan ancak padoe sabalah. Tadi lah ka dibawo rumah kami, rumah ka di Panggaan sana kami. Kiro awak latiah acara di Pasaman Barat tadi siang, Bapak Ibu, tibo rumah lagi lah magrib. Barangkek ambo tadi bago kamari lah jam 7 lewat saparampek tu, ya. Tapaso ambo lalok di teto deh, tuangku lagi tabang-tabang yo tu. Ampia balantak itu puso. Balantak itu puso tu putuih dengan tiang, tapi dah ado parjalanan awak. Tapi doa-doaan salamaik dah boleh. Bisuak ambo ka Sikabau, Sikabau sungguh. Sudah Sikabau, bisuak celeng mano tu? Apo? Maninjau. Sudah tu mano? Pakanbaru, jauah ni. Tuangku lah ambo oto ni. Ambo dah tolong jauah. Kau latihan, ambo dah tolong sakijap. Lah, jadi pasan hijrah apo ko? Dari sekolah umum, dari indak sekolah, dari manganggur, anak awak banyak atau cucu pun atau tetangga awak, tolong merek Nurul Yakin, cahaya keyakinan orang-orang bijaksana. Al-Arifi tu artinyo arif tu bijaksana. Di Muhammad Arif artinyo terpuji lagi bijaksana. Ambo memang bijaksana. Tu mah tadi, itu tu lah nama tu ya, Pak, ya. Ado minta-minta, ya, bukan dia, ya. Cuma sebab baco undang-undang itu tipu. Iyo, Pak, ini ya aja lah, Pak. Demi ya mahal ini. Demi ya mahal. Yang kau capek lah mancari pitih tadi. Yang mancari pitih tu sudah ambo mangaji, ambo mancari pitih. Itu 2.000 dek abih. Kau kalau 2.000 agiah dia ke? Itu lah urang pian manunggu mah. Kau indak saminggu ka acara lah heboh manuka pitih ka Pasar Singkarak. Tukang pitih dagai je, ah. Pitih bara je ni, pitih 10, ah. Jua tukang pitih 2.000, karena untuk sadakah. Yang kawin ni dia mau suruh yakin sama mah. Ah, tukang dia pitih 2.000. Sako anu kan pitih kalau puyo-puyo lah. Lah, ndak ado masalah pitih lah mangaji, masalah mangaji, masalah keyakinan. Ambo singajo, Bapak Ibu, bagi adiak-adiak ambo nan maulang kaji, baiak putri, baiak putra, tambahlah keyakinan. Andalah orang yang beruntung, di dunia kito dimuliakan. Ya, biaso urang sampai duduak di mihrab, tatalue, dihormati, disalami, bicaro urang ndak buek sumbarang jo awak doh. Tu berkat ilmu dari guru tu. Ah, cubolah awak ndak mangaji, cubolah agamo ndak ado di dado awak, ndak barago, ke? Di adiak-adiak nan lah mangaji di surau, baiak putra maupun putri, santriwan dan santriwati, kuatkan keyakinan anda, ajak tetangga, ajak urang gantau nan di gantau tu, suruah pulang lai. Pakanbaru, Medan, Jakarta, Dubai, pulang sekolah. Iko sekolah di pesantren nan indak bertanggung jawab. Tibo di rumah induak e diharaman. Sekolah di pesantren modern, tibo di rumah awak mandoa, batahlil, haram ko, Mak, Nabi indak mambuek je. Dicakiak paja. Siang, siang salah, jan salah memang ko. Awak salah mangako pesantren itu dimasuakan. Ko santren awak ado, nan samo kaji jo awak juo, anak awak ko samo kaji jo awak, Pak. Ko indak, awak ka manuju hari bagai, awak ka batahlil bagai, awak ka masadakah di induak bagai, awak ka makan induak bagai, ka maumrah, ari kecek ni haram. Nabi indak mambuek, kecek. Ah, ka maiang tagak siko kan dia tentang. Nabi indak mambuek, kecek. Mano Nabi tahlilan tu? Ndak tahlilan Nabi tu. Nabi manyabuik la ilaha illallah. Tuhan manyuruahan, "Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran katsira, wasabbihuhu bukratan wa asila." Sabik Allah banyak-banyak, batasabik engkau pagi-pagi dan sanjo-sanjo. Ang kecek ndak ado tahlil ang. Ndak ado. Paja tu dia pun dah sikor. Panek awak le, awak ni sarang taruih. Badikia awak haram juo. Batahlil awak haram juo. Manuju hari haram juo. Anak mah dia ang katuju lah itu tak. Badikia sancak tu. Ya Nabi, salam. Wahai Nabi, salam. Haram deh. Lapak bajalan. Baru kan siko badikia haram lah, siko. Ndak. Sarawek dulang haram lah. Ndak. Oh, haram pulang lah. Kan kalau buya, buya, kalau buya pun, kalau lah kaya, kaya tu. Jan samo-samo. Jadi awak dia lawan urang jo awak. Ah, jan salahan urang tu. Awak manga diomong anak awak ke? 8 juta satu masuak tu. 20 juta. Siko 3 juta, sajuta 400 sabulan nyo lagi makan mah. Kadang-kadang patikai-tikai je dia tu, payah masuak anak e ka sekolah, ah, tibo rumah ko sagalo karajo induak ko haram salah hari. Itu mangko cek, oh, guru awak, hati-hati mamasuak anak, piliah pondok pesantren tu. Nan samo jo awak, nan samo kaji jo kito, pulang awak samo kaji anak awak tu jo awak. Baralah ka sanang ati induak tu sanak, pulang anak bulan poso lah bisa jadi imam. Ambo patang manangih, anak ambo lah batigo pesantren ambo. Reska Yusra Amelia Arif, kalai tigo. Azahra Sofeni Arif, kalai duo. Aulia Yuwirfa Arif, kelas satu. Satu, duo, tigo di pesantren. Nan sudah tu, Bapak, Olivia Najwa Arif masih kalai limo. Di bawah Olivia tu, Raudatul Azmi Arif masih kalai Ko lai bara se? Tigo dah, lai duo se. Lai duo, eh? Lai duo. Ko lai duo se. Ko lai bara se? Lai duo, lai duo. Banyak tu, banyak lagu biasonyo. Ku saliang urang rumah lupo. Bara rumah tu ku, malam bulan limo, bulan limo. Ah, kecek urang ka SMA yatim, "Nyiak, ku saliang baliak nyiak lah limo, pasanan," kato. Ku saliang tu ka ramai, di ma dapek pasanan, soalnyo ka kalawak kan. Ko guru ku pegang tu, ku mandi, awak lo pulang, awak lo kecek ini, nyo ndak. Dapek pasan sikolah, so, apo gitu? Bos, agak bayar. Takana dek den, rumah tu ku lah bara. Dek tu tanyo dulu, bara dalam Islam ko istri buliah, Tuangku? Ampek, buya. Ampek. Rumah Tuangku bara? Apo buliah tong rumah ni? Ciek. Duo, tigo, ampek, limo. Lupo. Nan ma nan ndak sah tu? Kan nan kalimo tu ndak sah tu lah. Baa lupo ko? Ko saliah panganai ka Tuhan, awak panganai awak ka urang. Ko saliah lupo, ko saliah ko banyak kan, banyak kaji nan seperti sangano baleh, Bapak Ibu. Ah, tapi baa lai, karano sangano baleh, ambo fokuskan ciek kaji siko, Bapak Ibu, yo. Kalau anda yakin, ramekanlah surau ko. Rancak yo yakin, rancak pesantren, ndak namo baiak awak dapek, Bapak Ibu, nagari awak dapek baiak. Dan dapek nagari awak ko dapek rahmat, baldatun thaibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Bagi adiak-adiak nan lah mangaji, bagi adiak-adiak santri dan santriwan nan lah mangaji, jan patah di tangah, Diak. Sampaikan ka lai tujuah adinda. Lah manjadi ustaz dan ustazah, kok ka kuliah anda, kok ka jadi dokter, kok ka jadi polisi, kok ka jadi bupati, jadi apo, silakan. Tapi tamaikan dulu. Tamaikan pondok pesantren ko 7 tahun. Ndak 6 tahun doh ko. Kalau 6 tahun sampai sanawiyah ko. Lah ka lai tujuah awak, lah diagiah gelar beko dek guru kito, kok Tuanku Malin, kok Tuanku Sutan, kok Tuanku Kuniang, kok Tuanku apo, kok Padusi, kato lah diagiah lah kok ustaz dan ustazah. Mangko silakan anda malenggang ka dunia lai. Pilaki umua 19 tahun, itu anda di pondok pesantren manuntut ilmu lahir dan batin. Mangaji siko ngaji kitab, ngaji kitab bahaso awak, ba bamulo puji, ba lah bamulo, bagi Allah sajo yo puji. Ndak ado yang patut dipuji lain daripado la ilaha illallah. Dipasan untuak adiak-adiak santri, kuatkan kayakinan. Manis asam garam di surau ko, itulah nan realita kahidupan. Makin payah di surau ko, makin berkah ilmu anda. Kok sanang-sanangnyo induak baki sajuta sabulannyo, ndak ka dapek ilmu ko doh. Ambo anak ambo sakik di surau, ambo ndak buliah pulang. Manangih induak, baa ndak buliah pulang. Yo lah tu ngaji ko sakik, ndak ka mati doh. Iyo, manangih induak, ambo ndak buliah. Ambo caliak alun ka mati, sakik tu alun ka mati. Nah, namo ngaji surau. Kadang-kadang daripado ka surau tu cegak lalu. Iyo, iyo. Ko induak-induak kan lah tu, ndak ado bawa pulang, pulang. Mangaji lah kau mangaji pada mati. Ah, apak laki lah lo, iyo lo anu, iyo tu lah. Lalu duit je lah, mamulai je, sajuta limo talingo je mulai. Ado kode tu. Tu untuk adiak-adiak ambo santri, anda sudah terpilih yang baik. Anda lah mamiliah pendidikan yang bagus. Untuk urang masyarakat siko, apo urang tuo wali murid, tolong motivasi anak anda, dan bagi keluarga awak nan di rantau, nan lah baganti sekolah, nan macam tu, antalah ka surau. Mudah-mudahan, Nurul yakin kito ko berkembang, kito mandapek berkahnyo dunia dan akhirat. Amin ya rabbal. Amin. Lah, kito simpulkan kaji. Nan partamo, hijrahlah ka lebih baik. Kalau ado tahun partamo ndak solat, solat lai. Kalau tahun partamo bayar utang, bayar utang lai. Kalau tahun patang ko bakasapoan, bakasapoan lai. Kalau patang ko anak alun sekolah di yakin agamo, mako sekolahkan di agamo lai. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampekan lai, batantu lai Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak sanak, tasingguang ka turun guru-guru, mamak-mamak, ambo minta gila jo maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo doa, lai baka maaf Allah sadonyo. Sanak, lai baka maaf Allah sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.